Zoo pog koj tus kwv tij los yog tus muam los tus dab tsi nyob tim Mes Kas, lub npe hu cas? Hu Txiab no los? Tus tub ces hu Txiab. Txiab ces yog tus tub Xeeb Ntxwv lawm. Tus, nej ho sib txheeb li cas phauj? Nws yog cov tub Xeeb Ntxwv, kuv yog lawv phauj. Nyob tus kwv tij nyob tim Mes Kas lub npe hu cas? Hu Txiab Vaj no los? Txiab Vaj. Ho tus poj niam ces hu Kab Lauj. Nyob California. Nyob California los? Ces lawv ho paub tus tom 52 no na. Tus Hmoob Yaj tom 52 no na. Ces tus tom 52 los nrhiav. Koj puas muaj dab tsi hais rau lawv? Kuv hais tias yog lawv nrhiav tau ces kom kuv tus tub tsis muab tus foos rau kuv. Kuv tus tub tsis kam muab nkawd tus foos rau kuv na. Kuv thiaj tuaj nrhiav ces tau ces kom muab nws tus foos rau kuv, kuv muaj muaj mob ces kuv xav xov ib qho nyiaj khau kuv. Koj muaj dab tsi ces hais rau qhov no, hais hauv no, kuv mam li hais saib mus puas muaj neeg mus pom. Yog lawv pom no ces mam kom lawv sib sem sib sem mus. Me tub, kuv yog neb tus phauj Zam Tuam na. Kuv yog neb tus phauj Zam Tuam no, muab neb los nrhiav tau kuv tab sis mas kuv tus tub Yaj Hmoob tsis muab neb tus npawb rau kuv, kuv muaj muaj mob tam sim no ces kuv tsis muaj nyiaj coj los siv coj los kho kuv li. Kuv rov qab tuaj nrhiav tau ntawm no no. Yog Hmoob Yaj kuv los? Kuv yog Hmoob Thoj, kuv nyob ntawm Xam Nyej Phav Dais. Ces no kuv rov qab tuaj noog dua ib lwm, yog koj muab ces koj muab los rau tus me tub Hmoob Thoj no, kuv yuav koj tus npawb na. Kuv yog koj tus phauj Zam Tuam, koj puas hnov na? Phauj, yog li, ua li ntawd, nej ib txwm nyob qhov twg los? Nyob Nas Xus puas yog? Ces peb ncaim ces lawv mus tim Thaib ne yom, ces peb ces khiav lawm ne. Ces txog tas no ces mam los nrhiav tau no na ces nyob tus tom 52 ces coj tuaj nrhiav, ces nws tsis pom qab peb ces coj kom ua koj tus tij laug no coj tuaj ne. Kuv xav yuav nws tus npawb na, kuv niam Yaj Hmoob tsis muab rau kuv na. Yaj Hmoob tias kom kuv tsis txhob muab, txhob mus thov khawv na, tsis kam na. Kuv tias neb tsis yog leej twg thiab yom, neb yog tub txheeb ze ne yom. Ces kuv los kuv muaj muaj mob, muaj muaj mob ces tsis tau nyiaj coj los kho kuv thiab tsis muaj dab tsi noj. Hais seb, koj hais seb nws puas teb li cas los. Ua ntawd mas koj muaj mob li cas pog? Kuv mas tam sim no kuv them koj na, kuv pheej tso yus kub kub na yom. Sawv tag hmo me tub, sawv tag hmo ntsoog ntsoog hnub ces zoo hlo lawm, hmo ntuj ces sawv. Ces lawv hais tias peb yog Hmoob mas cov neeg ua dab ne yom. Lawv tias yog kuv laus li no Yaj Hmoob tsis tau ib thaj neeb ua faib thiab. Es txog npov ne, dab xob tsis ua xwb no na, ces kuv xav kom nkawd pab qhov nyiaj los kuv ua thaj no seb kuv puas zoo na. Es me tub koj sawv tag hmo tsis tau dab ntub li lawm yom. Ces koj hais nws mus rau kuv tus tub tim ub na hais tias koj niam mob mob, koj phauj, koj tus phauj mob mob li ntawd ces yog tshuav thaj neeb no lawv tsis ua ces Yaj Hmoob los kuv yeej paub zoo thiab ces nej pab muab ib qho nyiaj coj los ua thaj neeb saib nws puas zoo no na. Ua li kuv hais koj los ntsia koj yeej txawj txawj xav thiab os. Ces koj ho paub Yaj Hmoob zoo yom. Paub thiab Yaj Hmoob na. Ntawd mas pog.